الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى رئيس سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا ورشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم الأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وزاوي الحقوق علينا أجمعين ثم الأرواح جميع أخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله الكريم يتغشنا وتغشى برحمة المغفرة وعلى كل نية صلى إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين وقال رجل لعمر بن عبد العزيز أشهد أنك من الفاسقين فقال ليس تقبل شهادتك وأن علي بن الحسين بن علي رضي الله عنهم أنه سبه رجل فرمى إليه بخميصة كانت له عليه وأمر له ب1000 درهم فقال بعضهم جمع له 5 خصال محمودة الحلم وإسقاط الأذى وتخليص الرجل مما يبعد من الله عز وجل وحمله على الندم والتوبة ورجوعه إلى مدح بعد الذم اشترى جميع ذلك بشيء من الدنيا يسير Waqala rajulun li Umar ibni Abdul Aziz, berkata seorang laki-laki bagi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, asyhadu annaka minal fasiqin, aku bersaksi bahwasanya engkau daripada orang-orang fasik. Faqala, maka berkata Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, laisa tuqbalu syahadatuka, tiadalah diterima kesaksian engkau. Kita masih mempelajari tentang keutamaan hilm, keutamaan menahan marah atau keutamaan tidak pemarah. Nah, lalu ini diantara kisah-kisah tentang orang-orang yang bersifat hilim, orang-orang yang mampu sudah mengendalikan marah. Nah, hari ini kita mempelajari tentang Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, salah satu khalifah besar, bahkan boleh jadi disebut khalifah terbesar sesudah al-khulafa al-arba'ah. Ada yang menganggap beliau ini sebagai Khalifah Rashidah nang kalima. Nah, pernah pada satu hari qala rajulun li Umar, berkata seorang laki-laki kepada beliau, ujar laki-laki itu, asyhadu, aku bersaksi, annaka minal fasiqin, bahwasanya engkau daripada orang-orang fasik. Nah, jadi sampai di sini dulu adalah kita tadi mengetahui bahwa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ini orang yang sangat-sangat mulia. Para ulama
dari sahabat, dari tabi'in itu memuji lawan beliau. Beliau termasuk tabi'in, cucu daripada Sayyidina Umar dari pihak ibu. Tetapi nang ngaran sebaik-baik manusia, ada aja nang kada katuju, ada aja nang memadahakan jahat. Dan itu terjadi sudah sebelum beliau. Artinya kalau beliau ini daripada tabi'in, bahkan diberi gelar Sayyidut Tabi'in, salah satu daripada Sayyidut Tabi'in selain daripada Al-Imam Al-Hasanul Basri. Dan beliau ini juga turut diberi gelar Sayyidut Tabi'in, orang-orang yang istimewa daripada tabi'in. Itu ada aja yang menganggap mereka jahat lalu benci, memusuhi kepada beliau. Dan itu sudah terjadi kepada sebelum beliau, kepada sahabat-sahabat Nabi. Itu sudah terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kayak itulah sudah sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila. Artinya kita kada perlu bingung bahwa ketika ada orang mulia lalu ada orang yang menganggap itu kada mulia, itu jahat. Nah, ini contohnya tadi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, sampai seseorang laki-laki ini berkata aku bersaksi, dan sampai bertambah itu kadang sekadar memadahkan engkau fasik, kata kayak itu asyhadu, aku bersaksi, aku wani jadi saksi di hadapan Allah. Nah, berartinya punya bukti-bukti yang kuat annaka minal fasiqin, bahwasanya engkau adalah daripada orang-orang fasik. Memadahkan pulang bahwa itu fasik. Napa arti fasik? Arti fasik itu orang yang mengakalkan dosa-dosa besar, orang yang mengakalkan, orang yang mengerjakan dosa-dosa besar atau mengakalkan dosa besar. Artinya orang itu menganggap Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ini ada melakukan dosa, melakukan kesalahan, lalu diponisnya sebagai fasik, dan inya yakin dengan ponisnya itu sampai inya wani bersaksi. Nah, ini adalah seorang nang katuju, bahasa kita ini orang katuju menyalahkan orang lain. Apabila berbeda pendapatnya, inya kada kawa menerima perbedaan pendapat. Bila balain pada inya salah, bila balain pada inya sasat. Kada kawa menerima bahwa kita ayolah kita biasa aja berbeda pendapat. Di dalam agama Islam itu para ulama berbeda ijtihad, berbeda mazhab, berbeda pendapat itu biasa aja, kita tetap sama-sama Islam, kada usah saling menyalahkan, kada usah saling caci mencaci. Nah, ini kada kawa. Jadi amunnya zaman wah ini mungkin orang ini yang disebut bubuhan aliran-aliran keras. Bila lain padanya sesat, bilanya lain padanya bid'ah, bilanya lain padanya fasik, bahkan kadang-kadang bila lain padanya kafir. Nah, kayak ini ada nih sabaharian Sayyidina Ali aja dipadahkan kayak itu, Sayyidina Muawiyah dipadahkannya kayak itu, sampai ketika bertemu dengan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz dipadahkannya kayak itu juga. Padahal kita kawah aja sudah, walau kita kada tahu dan memang kada perlu tahu siapa laki-laki ini, tetapi kita kawah aja sudah mengira-ngira kira-kira siapa nang lebih mulia, siapa nang lebih baik, siapa nang lebih alim, siapa nang lebih soleh. Kawah aja sudah mengira. Cuma kayak itulah keadaannya. Cuma nang kita pelajari di sini kayak apa tanggapan, kayak apa respon, kayak apa reaksi daripada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ketika disambati orang kayak itu berhadapan, bahkan dengan dikuatkan asyhadu, aku bersaksi annaka minal fasiqin, bahwasanya engkau daripada orang fasik. Nang jelas sidin kada tersulut emosinya, kada marah. Nah, ini tadi pelajaran kita nih. Pelajaran kita adalah pelajaran tentang hilm. Kayak apa seharusnya kita bereaksi ketika ada orang-orang jahil nang berkata-kata kasar, berkata-kata kada pantas, nang biasanya tadi menyulut kemarahan, membangkitkan kemarahan. Tetapi kada seharusnya kita lawan, kada seharusnya kita emosi. Hendaklah kita tenang.
Sidin menjawab juga, cuma jawaban Sidin nah luar biasa. Faqala laisa tuqbalu syahadatuka, tiada diterima kesaksian engkau. Jadi ikam bersaksi tetapi saksinya kada ku terima. Nah selesai aja sudah. Jadi Sidin kada melawan nih. Pokoknya walau orang itu aku bersaksi bahwa maaf kesaksian kada berataan kesaksian diterima. Dan sebenarnya kalau kita memperhatikan di situ ada orang hendak jadi saksi tetapi kesaksiannya kada diterima. Napa di antara penyebabnya? Di antara penyebab kada diterima kesaksian yaitu kesaksian daripada orang fasik. Orang fasik itu bolehlah jadi saksi kada boleh. Jadi sama aja sebujurnya nang fasik tuh ikam bahasa kita kayak itu tuh cuma kayak itulah orang kada hendak mengotori muntungnya dengan kata-kata kasar. Cukup dengan la tuqbalu syahadatuk, maaflah kesaksian pian kada ulun terima, selesai aja sudah. Artinya memang berarti Sidin kan mengaku aku bukan orang fasik, aku bujur aja sudah seorang nang jakanya bahasa melawan kayak itu tah. Cuma kayak itulah tadi bahasa orang alim, bahasa orang bijaksana, orang ahlul hikmah. Walau menjawab juga cukup dengan jawaban nang ringkas padat, tetapi tiada memperpanjang lagi nih pembicaraan. Laisa tuqbalu syahadatuk. Habis. Wa an Ali Ibnul Husain. Nah, lalu kita berpindah kepada peristiwa berikutnya. Sayyidina Ali Ibnul Husain. Berarti Sidin ini pun seorang tabi'in juga lah. Nang bergelar Ali Zainal Abidin. Anak Sayyidina Husain bin Ali radhiyallahu anhum. Anak daripada Sayyidina Husain anak Sayyidina Ali lawan Siti Fatimah. Jadi kalau Sayyidina Husain itu cucu Rasulullah, maka Sayyidina Ali Zainal Abidin ini adalah buyut daripada Rasulullah. Annahu sabbahu rajulun. Nah sama aja juga inilah kisahnya kakak inilah biasa aja tadi orang-orang saleh, orang-orang mulia, orang-orang yang tinggi derajatnya di sisi Allah ini dicaci maki oleh orang-orang jahil. Sabbahu mencaci maki akan dia oleh seorang laki-laki. Kayak apa kelakuan Sidin? Parama ilaihi bi khamisatin, maka melemparkan kepada orang nang mencaci maki itu bi khamisatin dengan kain nang ada dipakai di bahu beliau. Jadi khamisah itu satu kain nang biasa diulah pengarannya ya diulah salimut atau diulah salendang. Itu dibariakan di jurung lawan orang itu tadi. Jadi artinya membalas lawan kebaikan orang mencaci maki dibari Sidin malah jaka kita salendang ataupun baju jubah, baju luar Sidin. Kanat alaihi yang adalah itu alaihi di atasnya artinya dipakai Sidin. Jadi ada satu pakaian Sidin, jadi mungkin kayak ulun ini apa ngarnya rida dipacol, jurung lawan orang itu bariakan. Wa amaralahu, bahkan ditambah lagi wa amaralahu, dan menyuruh anak buah Sidin itu anak buah itu. Jadi Sidin ini kada saurangan. Sidin berjalan diiringi oleh beberapa orang anak buah Sidin, murid-murid Sidin, para pecinta Sidin, anak keluarga Sidin. Ada orang datang tiba-tiba langsung mencaci maki. Anta Zainal Abidin? Naam. La, lasta Zainal Abidin. Anta Syainul Abidin, kayak itu di antara kata-kata orang itu. Engkau ini bukan Zainul Abidin, bukan perhiasan, tetapi aib daripada orang. Pokoknya kata-kata kasar. Tetapi napa Sidin nang pertama-tama didangarakan Sidin dahulu dituntungakan. Inya orang nang lagi emosi, orang nang lagi mencaci maki, itu jangan dipotong-potong, liatakan dahulu, puasakan. Nya kayaknya menjadi penyakit, amunnya pindah kada tuntas, jadi liatakan dahulu, inya menghabisakan kekasalannya, menghabisakan kemarahannya, biarkan aja. Nang penting seorang jangan tersulut, jangan emosi. Sudah liatakan dahulu. Jaka model kayak orang kada nyaman parut. Lalu ingin muntah-muntah, biarkan aja, kalau perlu ditolongnya dipusutiakan belakangnya supaya menghabisakan isi parutnya, karena supaya inya sehat.
Jadi dituntungakan. Imbah sudah tuntung itu di dalam riwayat nang lain tuh itu kata-kata sidin kayak itu. Nah, yang engkau sebutkan itu baru sedikit. Aibku jauh lebih banyak daripada itu. Kayak itu pulang sidin tuh jadi jauh menyalahkan. Kada aja sidin ikam sambati macam-macam tuh itu bujur aja. Bahkan aku nih lebih jahat daripada nang ikam sabut. Jadi lalu diberi sidin hadiah pertama tadi salindang sidin atau kain baju nang ada di awak sidin. Kemudian disuruh adalah besangu duit ada berapa 1000 dirham. Jurung jar ke 1000-nya kepada orang itu. Wa amara lahu bi alfi dirhamin. Kainilah kelakuan orang-orang nang salihnya luar biasa. Diriwayatkan Sayyidina Ali Zainal Abidin itu saban malam sidin sambahyang 1000 rakaat. Kira-kira nang mencaci maki sidin ini kada tahu berapa rakaat kah saban malam? Nang memadahkan hina macam-macam tadi tah. Faqala ba'duhum, nah maka ulama inilah nang mendengar kisah ini itu mengomentari jama'a lahu khamsu khisalin mengumpulkan baginya 5 akhlak mahmudatin yang mulia. Jumi'a kala dikumpulkan lahu ini bagi Sayyidina Umar bin Abdul Aziz inilah ada 5 akhlak nang terpuji dari kisah ini tadi nah. Jadi dari kisah ini dapat kita mengetahui ada 5 akhlak nang baik di diri Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Pertama al-hilmu. Jadi kita tahu itulah orang kada panyarikan dicaci maki, disambati macam-macam berdiam aja. Bahkan imannya sudah tuntung disalahjurakan sidin aja bujur nang ujar ikam itu kada ada salah, bahkan aku ini lebih daripada itu. Nang ikam kada tahu nang masih ditutupi Allah jauh lebih banyak. Itu ngarannya hilim. Kemudian nang kedua wa isqatul adza, menjatuhkan, menghilangkan kesakitan. Padahal jakanya sidin berdiam aja dah. Jakanya sidin anak buah sidin bisa langsung memukuli lawan orang ini. Tapi sidin kada. Jadi itu dihilangkan kesakitan. Wa takhlisur rajul mimma yub'idu min Allah azza wa jalla. Dan membebaskan laki-laki itu daripada apa-apa yang menjauhkannya daripada Allah azza wa jalla. Yaitu dengan dimaafkan. Jadi bahkan sidin itu dimaafkan lah jauh lebih tinggi daripada memaafkan. Jadi pertama menahan marah, kemudian nang kedua memaafkan, nang ketiga berbuat baik. Sampai ke situ sidin tanya kan wal kadhiminal ghaiza wal afina 'anil nas, hanya sampai kepada wallahu yuhibbul muhsinin. Sidin sampai kepada nang muhsinin berbuat baik, idfa billati ihsan sampai ke situ. Bila nang tinggi dikerjakan berarti nang di bawah pasti sudah dikerjakan juga talewate. Jadi jelas sidin hilim, jelas sidin memaafkan. Jadi orang itu kada jadi dosa. Tetapi nah ini bagus kebaikannya wa hamluhu 'alan nadam. Dan membawanya atas nadam wa taubah. Lalu akhirnya orang itu menyesal dan orang itu bertobat. Dan bahkan inya mengakui kayak inilah nang ulun dengar daripada akhlaknya ahlul bait Rasulullah. Jadi biasa mendengar cuma tadi hendak membuktikan aja bujurkah ini ahlul bait Rasulullah, sekalinya dasar bujur dan orang itu minta ampun, minta maaf. Wa hamluhu 'alan nadam wa taubah. Kemudian nang kalima waruju'uhu ila madhin ba'da zam. Lalu imba itu ampihnya mencaci maki kembali kepada memuji sesudah mencela. Nah, ishtara jami'a dzalika, telah membeli ia. Ini oleh kembali kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin. Jami'a dzalika seluruh itu nang 5 macam tadi didapat bisyai'in minad dunya yasirin, dengan sesuatu nang sedikit nang ringan daripada dunia. Jadi sekadar kain baju tadi atau kain selendang tadi ditambah duit 1000 dirham itu cuma sedikit untuk mendapatkan kebaikan nang sangat banyak, baik gasan sidin baik juga gasan orang nang jahil tadi. Wa qala rajulun li Ja'far,
Ja'far atau Ja'farin lah, ibni Muhammadin. Berkata seorang laki-laki bagi Sayyidina Ja'far bin Muhammad. Berarti Ja'far ini apa? Ja'far As-Sadiq, ya Allah. Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir, ialah bin Sayyidina Ali Zainal Abidin. Tadi nang di atas tadi. Ya kayak hitam kada salah telah. Jadi Sayyidina Ali Zainal Abidin itu besian anak Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir itu besian anak Sayyidina Ja'far As-Sadiq. Nah, ini ada seorang laki-laki. Jadi ini masing-masing daripada zuriat Rasulullah ini adalah ulama besar di zamannya masing-masing. Nah, jadi ketika di zaman Sayyidina Ali Zainal Abidin, beliaulah menjadi ulama besar, tempat orang menuntut ilmu, tempat orang minta nasihat. Kayak itu juga ketika sudah di zaman anak Sidin Muhammad Al-Baqir, kayak itulah ketika di zaman anak Sidin lagi nang Bangaran Sayyidina Ja'far As-Sadiq ini. Jadi ada orang datang, qala rajulun li Ja'far ibni Muhammad, innahu qad waqa'a baini wa baina qaumin munaza'atun fi amrin. Sesungguhnya, nah orang ini berkisah, ujar orang ini, sesungguhnya telah terjadi antara aku dan antara satu kaum, man kada disebutkan, artinya ulun ini ada masalah dengan beberapa orang, munaza'atun, ada perselisihan, fi amrin, di dalam satu perkara, ada tahwal, ada berbeda pendapat, lalu tahwal, lawan beberapa orang. Jadi Sidin melawan beberapa orang. Nah lalu wa inni uridu an atrukahu, dan aku menghendaki bahwa aku meninggalkannya. Ada nih keinginan di hati ini, kada hendak melawan nih. Ini dihual orang, seorang nih dihual orang, didebat orang, disalahkan orang, bahkan dicaci maki orang, dipadahkan sasat dan sebagainya tadi di dalam hati. Dan ini nang bujur tadi itulah. Jadi amunnya kayak itu, kayak apa ya seharusnya kita lawan kah kadakah, lawan kah kadakah, padahal seorang bujur orang nang salah, keyakinan kayak itu kita kayak itu. Nah, tetapi orang nang bujur itu mesti ada lebih cenderung kada melawan, itu lebih baik. Prinsipnya tetap nang biasa juga, anjing manggonggong kafilah tetap berlalu. Inya kayak itulah di dunia ini, kada ada nang berataan sepakat, mesti ada jenang kada katuju kayak apakah kita baiknya. Mahadang manusia berataan cocok lawan kita, sapendapat lawan kita, itu sampai kiamat kada bapakuleh. Ridwan nas ghayatun la tudrak. Jadi bila sampai kayak ini, ingatakan kisah napa? Kisah Luqmanul Hakim. Nah, kisah Luqmanul Hakim, walaupun mungkin beberapa kali sudah ulun kisahkan, cuman ini penting bila supaya menyadari kayak ini, supaya kita tuh tenang hati kita di dalam bertindak, kada bingung. Nah, jadi Luqmanul Hakim ini membawa anak-anak. Hari ini kayak hari pasar, kita yuk tulakan ke pasar mencari keperluan, gasan keperluan rumah tangga. Jak bahasa kita ya, kita nukar beres, nukar iwak karing, nukar lombok, nukar asam acan dan lain-lain. Kita ada baisian tunggangan kaladainya halus. Nah, ambil kaladai, pian tunggang kaladainya karena anak masih halus, kaladainya halus juga. Jadi pian tunggang kaladai, abah kena berjalan batis saja, abah menonton, maka diambillah oleh anak kaladai tadi, lalu ditunggang, lalu sampai lawan abah berjalanlah baimbai lawan abah. Tujuan hendak ke pasar, kada lawas bebaya beberapa meter lah berjalan. Ada orang duduk di pinggir jalan, ujar orang umma ini kada cocok benar. Nang anak betunggangan, nang abah berjalan, itu ngarannya anak durhaka. Masa anak benyaman-nyaman abah nang disuruh beuyuh-uyuh. Nah, mendengarlah anak napa ujar orang tadi, inggih bae, berarti salah kalau kita salah bae. Jadi ayo pian nakai turun, pian tuntun kaladainya abah nang manunggang supaya pian jadi anak bakti. Maka berjalanlah. Beberapa waktu kemudian napa? Kada sawat lawas, ada pulang orang di pinggir jalan ucap ujar orang tak lalu-lalunya sudah seorang tuha, maka seorang nang betunggangan kaladainya halus pulang, anak nang halus disuruh berjalan, orang tua apa ini? Nah kayak itu kejamnya lawan anak. Mendengarlah anak inggih, mendengar baik, berarti salah kalau anak.
Jadi bah kayak apa bah? Ikam naik juga di belakang abah, kita berdua sudah. Nah, maka naiklah nang anak ke belakang abah. Nah, kadalawas napa ujurang umma ini talalu-lalunya binatangnya halus, kaladainya maka berdua menunggang. Salah pulang nakai. Jadi bang, sudah kita turun aja berdua, kan kita tuntun aja kaladainya, maka turun berdua tuntun kaladai. Napa jurang bang aling-alih membawa kaladai mau kada ditunggang, dasar kada pintar. Anak napa kesimpulannya nah daripada seluruh kisah ridwan nas ghayatun la tudrak, itu aja. Kada perlu kita mencari nang bujur nang mana tuh, kada perlu dicarinya, kada ada nang bujurnya lawan orang nang kada katuju. Kita kayak ini nah ini menyalahkan, kita kayak ini nah ini menyalahkan. Dan jadi ketika kita sudah menganggap sesuatu bujur, sudah tarusakanlah, jangan didengarakan komentar-komentar orang. Sebagaimana tadi sudah ijtihad pertama tadi bahwa anak halus inya uyo kada tahan berjalan ke pasar, sudah inya bertunggangan, apalagi tunggangannya halus, abah kuat aja sudah. Itulah karena ada komentar orang, jangan didengarakan. Dan itu tadi tak man tarakal mira'a fahuwa muhiqqun banallahu lahu baitan fi wasatil jannah. Ujar Nabi, barang siapa meninggalkan berdebat padahal dia yakin aja sudah bujur, tapi ada orang mahwal, tapi kada dilawaninya, akan dibangun Allah sebuah surga di tengah-tengah sebuah rumah di tengah-tengah surga. Di dalam satu riwayat fi a'lal jannah, di dalam surga yang paling tinggi. Ada cumanya ini tadi, rasa kepingin tuh kada hendak melawan, sudah biarkan aja dihual orang tadi tuh. Tetapinya takutan. Wa inni uridu an atrukahu fa akhsha ayyuqala li inna tarkaka lahu zillun. Ulun ini sebujurnya kada hendak melawan, ulun hendak berdiam aja, cuma ada pulang di hati ini bisikan, amunnya ulun berdiam kada melawan nih, kalau dianggap orang karena bujur orang, ulun salah, ulun hina, ulun harus membela kebenaran. Nah kayak itu, katakan yang benar walaupun pahit, karena disalahkan pulang. Jadi kayak apa bagusnya menurut pian? Cuma di sini tadi bagusnya nih datang lawan ulama, ya kalau lah, artinya ulama yang paling besar di zaman itulah. Faqala Ja'faru, maka berkata Sayyidina Ja'far As-Sadiq. Nah ini nasihat Sayyidina, inna madzalilu az-zalimu, hanya saja yang hina itu orang nang zalim. Artinya ketika kita kada menjawab itu kada ada istilah zil itu hina atau kada ada. Paling-paling orang mahinakan itu kada bujur kayak itu tuh. Padahal orang ikam hina karena kada melawan, padahal ikam bujur, kada. Nangaran kehinaan itu ketika kita berbuat zalim lawan orang, hanya itu hina. Amun sakadar kada melawan di zalim orang, itu kada hina, itu mulia. Kada menjawab ketika kita disalahkan orang, itu kada hina, itu mulia. Karena memang kayak itulah seharusnya. Kita itu akan menjawab apabila orang datang dengan bentuk bertanya atau meminta fatwa. Tetapi kita kada mau melawani apabila orang mengajak berdebat. Nah kayak itu nang bujur. Amunnya bahwalnya kada mau tuntong, karena bila dipadahkan dijawab-jawabnya pulang, habisannya karas andihinya aja. Itu arti berdebat. Jadi bangaling-alih berdebat tak. Amunnya hendak tahu juga betakon kenapa maka kayak ini, kenapa maka kayak ini, insya Allah ada aja jawabannya. Minta fatwa atau bertanya tadi akan dijawab. Cuma biasanya orang nangkat tujuh berdebat tuh biar dijawabnya kada menerima juga, dihualnya pulang. Padahal hendak tahu tadi dipadahkan selesai sudah. Seandainya berbeda pendapat, ayolah lana a'maluna walakum a'malukum, biasa aja sudah berbeda pendapat, kada usah menyalahkan. Apalagi kadang-kadang nang menyalahkan ini seorang jauh lebih lemah pendapatnya, malah nang disalahkan pendapatnya lebih kuat.
Nah, jadi nang bujur tadi artinya bahasa kita ringkasnya pas saja sudah, ampun ikamne kada menjawab tuh bujur aja sudah, kada perlu takutan dipadahkan orang kada wani, dipadahkan orang salah, biar aja nya orang jahil bener aja. Amunnya orang alim kayaknya tahu aja bahwa bujur sidin kada malawane tanda pintar. Nah nang ini tadi dan makin sarik biasanya pulang nang mahwalnya kada dilawane, biarkan aja mutu biqaizikum, matilah dengan membawa kemarahan. Nah nya katuju bahwa tadi nya kada dilawane panas benernya. Apa aja mau kada dilawane takutan kadanya orang takutan bang, orang kada hendak bahwal bener ya. Nah nya tanda pintar kada bahwal. Waqala Khalil ibnu Ahmad, berkata Al Khalil ibnu Ahmad, ini seorang ulama juga lah, karena yuqalu ujar sidin adalah dahulu dikatakan orang. Jadi ini ada paribahasa orang bahari jak bahasa kita ta. Nang bagus benar kita perhatikan dan banyak ini paribahasanya. Man asaa, barang siapa berbuat jahat. Ada orang berbuat jahat, fa uhsina ilaih, lalu dibaiki orang. Ini sisa orang ini nang jahat, amunnya kita tadi dijahati orang, kita disuruh membaiki. Nah, ini seandainya kita nang jahat lalu orang berbuat baik. Nah, cuma ini siapapun ya umum, siapa aja itulah dia berbuat jahat lalu orang kada melawani, bahkan orang berbuat baik lawannya, faqad ju'ila lahu hajizun, maka sungguh telah dijadikan baginya hajizun, pendinding, min qalbihi, daripada hatinya, yarda'uhu, yang menahan akan dia, an misli isaatihi, daripada seumpama kesakitannya kejahatannya terdahulu. Nah, jadi siapa aja berbuat jahat lalu dibaiki orang, maka itu pertama-tama inya kada mungkin kawa maulang lagi kejahatannya itu. Supan, nah kayak itu tuh otomatis masa sama lawan kada tahu diri benar bilanya lagi supaya orang baik pulang lah, karena dijahati pulang supaya dibaiki orang pulang, kada itu akan mendindinginya daripada maulang kejahatannya tadi. Itu sabuting itulah. Oh sabuting itu aja lah. Nah, sabuting itu aja, kada nang beberapa buting lain. Wa qala al-Ahnaf ibnu Qais, kepindah lagi kepada ulama nang lain, berkata al-Ahnaf ibnu Qais, lastu bihalimin walakinnani atahallamu, tiadalah aku ini orang halim, tetapi sesungguhnya aku ini adalah orang yang sedang menahan marah. Jadi tahallum tadi adalah dalam rangka kepada halim. Jadi ini cuma tawadhu sidin benar aja. Sidin kada mengaku aku bukan orang halim. Nah, jadi jangan juga di sini pelajaran secara umum, jangan kita mengaku-ngaku aku ini orang kada pemarah. Nah, tetapi nang bagus tadi kita amunnya sudah berusaha juga. Atahallam. Jadi apa bedanya halim lawan tahallum, al-hilmu lawan tahallum? Hilim itu sudah jadi tabiat, kada ada lagi langsung model bergejolak tuh, kada ada lagi. Tenang ketika ada sesuatu yang biasanya marah tuh tenang aja. Walaupun mungkin ada marah juga sedikit dan cepat redam. Adapun kita marah juga tapi kita tahan, itu ngarnya tahallum. Jadi belum sampai. Jadi itu bagus juga tanda tawadhu, kada mengaku-ngaku tadi aku ini memang sedang di dalam tahallum, masih menahan-nahan marah, belum sampai kepada tingkatan kada marah tuh belum. Itu tingkatan yang tinggi. Cuma masih berusaha. Wa qala Wahab ibnu Munabbih, berkata Wahab ibnu Munabbih seorang ulama juga lah, man yarham yurham. Nah, ini kata-kata pengarangnya kata-kata mutiara inilah. Man yarham yurham. Barang siapa bersifat kasih sayang, maka dia akan disayangi oleh Allah. Nah, kayak apa supaya kita dapat rahmat Allah nang banyak? Sayangilah hamba-hamba Allah. Nah, itu kalau hadisnya irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wa man yasmut yaslam. Hikmah nang kedua, barang siapa berdiam maka selamat. Jangan tapi katuju bepandir. Hati-hati, pikirkan dahulu amunnya anggaran bagus, anggaran bermanfaat, hanyar diucapkan. Namanya kada lebih banyak berdiam aja. Orang nang lebih banyak diam, orang nang katuju mengomentari orang lain. Apalagi komentar nang kada nyaman nang padas-padas. Baik-baik berdiam aja sudah.
kada usah umpatan. Orang pina rame mangumen apa sudah seorang kada usah umpatan. Besusunya aja no comment. Baik kita mau urus urusan kita aja yaslam maka orang itu selamat. Berapa banyak orang gara-gara kata-katanya ataupun tulisannya akhirnya menyesal karena urusannya panjang sekalinya. Wa man yajhal barang siapa berbuat jahil itu artinya ya tadi menyakiti orang lain dengan kata-kata, dengan perbuatan. Yuglab maka dia akan dikalahkan. Walau dengan bermacam-macam cara. Ada nang pahabisannya dilaporakan orang, ada nang dilawan orang dan sebagainya. Atau minimal dijauhi orang, dimusuhi orang. Wa may ya'jal yukhti. Barang siapa tergesak-gesak maka dia akan tersalah. Kebanyakan kesalahan di dalam kehidupan kita adalah karena kita tergesa-gesa, kurang pertimbangan, kurang perhitungan, kurang analisa, kurang dipikir matang-matang. Karena kita ceroboh ngarannya ceroboh itu bebarang aja tergesak-gesak dari pambarang. Jadi maksudnya apa? Berhati-hati, tenang-tenang. Waman yahris ala syarri la yaslam. Barang siapa sangat tamak, sangat senang, sangat gemar ala syarr atas kejahatan la yaslam tidak akan selamat. Dan memang secara umum nafsu kita itu katuju kepada kejahatan. Innan nafsa la amratun bisu. Tetapi jangan sampai ini jadi tujuan kita, bahkan inilah yang utama untuk kita lawan. Jadi kita sadar nafsu ini memang hendak jahat, tetapi mesti kita lawan. Jangan kayak apa kita menurutakan nafsu. Orang yang berpikir kadada melawan nafsu, bahkan berusaha menurutakan apa yang dikehendakinya, itu ngarnya ya haris ala syar. Itulah ya Islam itu kada pernah selamat di dunia, kada selamat di akhirat, kada selamat. Wa man la yada'il mirah yustam. Barang siapa tiada meninggalkan berbantah-bantah yustam, dia akan dicaci maki. Jadi makanya tadi jangan katuju berbantah-bantah menhendak selamat. Itu kan ada aja orang nang kada katuju, ada aja orang nang menyembati. Wa man la yakrahi syarr ya'tham. Barang siapa tiada benci kepada kejahatan, maka dia akan jatuh kepada dosa. Jadi harus benci kita lawan kejahatan, tuh bencinya tuh lawan hati, dan itu selamah-lamah iman ujar Nabi ya qaulullah fa illam yastati fa biqalbihi fa huwa adhaful iman. Bila di hati kita sudah kada benci lagi melihat maksiat, melihat kejahatan, alamat saja sudah kita akan tagawi dosa-dosa. Bahkan sampai kada benci aja sudah berdosa. Wa man yakrahi syarr yu'sam. Barang siapa benci kepada kejahatan, niscaya akan dipelihara daripada kejahatan. Jadi penting tuh ada di hati kita tuh kada katuju lawan kejahatan. Wa may yattabi' wasiyatallahi yuhfaz. Barang siapa mengikuti wasiat Allah, maka dia akan dipelihara. Wasiat Allah itu secara umum ya Al-Qur'an sabukuan dah wasiat Allah. Jadi di situ ada nasihat-nasihat daripada Allah. Wasiat diantara wasiat Allah yang utama tuh jangan pernah menyekutukan Allah. Itu wasiat Allah tuh. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Itu nang kedua tadi jangan durhaka kepada orang tua, hendaklah kita berbakti. Nang kayak itu contoh daripada wasiat Allah lawan kita. Wa may yahzarillah ya'man. Barang siapa takut kepada Allah maka dia akan aman kena di kedepannya di dunia di akhirat. Wa may yatawallallah, barang siapa pengarnya mencintai Allah atau menjadikan Allah sebagai penolongnya, yumna'u, maka dia akan dicegah daripada bermacam-macam bahaya. Wa man la yas'alillah yaftaqir. Barang siapa tiada meminta kepada Allah maka dia akan berhajat, maksudnya kepada makhluk. Wa may ya'man makrallah yukhzal. Barang siapa merasa aman daripada siksaan Allah, yukhzal, dia akan dihinakan. Wa may yasta'in billah yaswar. Barang siapa selalu minta pertolongan kepada Allah, maka dia akan beruntung. Wa qala rajulun li Malik ibni Dinar. Berkata seorang laki-laki bagi Malik bin Dinar, balaghani annaka zakartani bisu'in.
balagani telah sampai kepada aku, annaka bahwasanya engkau zakartani telah menyebut akan daku bisuin dengan kejahatan. Ada orang datang lawan Imam Malik bin Dinar rahimahullah, ulunnya mendengar kabar pian menyambati ulun nang kadu baik kayak itu. Ini sudah ada waks ngaranna lah. Dan kayak itulah kadang-kadang kita nih kada menyambati apa-apa dipadahkan orang pandir kita macam-macam. Jadi ini berita nang kayak ini. Nah ini nang sampai kepada laki-laki tadi, padahkan Imam Malik bin Dinar menyambati ikam, didatanginya bujurkah pian menyambati ulun. Padahal atur nyata aja tuh kita tanpa panjang berpikir nih tahu sudah kada mungkin seorang ulama mahina akan orang lain menyambati nang kada bujur ya kalau lah. Mesti itu salah informasi. Qala anta idzan akramu alayya min nafsi. Kita membantah kada, membujurakan kada. Ujar sini kalau bujur atau seandainya bujur maka ikam itu lebih mulia atasku daripada diriku sendiri. Ini idza fa'altu zalika, karena seandainya aku nih memperbuat itu menyambati ikam tadi, zalika ahdaitu laka hasanati, niscaya aku memberikan kebaikanku kepada engkau. Bilanya kita nih memberi kebaikan kepada seseorang berarti orang itu kita anggap mulia benar. Dan kadang mungkin kita hakun memberikan kebaikan kita, masa pahala diberiakan. Wa qala ba'dul ulama, berkata sebahagian ulama, al-hilmu arfa'u minal aqli, hilm itu lebih tinggi daripada akal. Lianna Allah Ta'ala tasamma bih, karena Allah bernama dengan dia. Jadi Allah itu ada salah satu namanya Al-Halim, tetapi Allah kadada bernama Al-Aqil. Jadi berarti Halim itu lebih tinggi daripada Aqil. Artinya sakadar berakal benar aja, sakadar pintar benar aja, tapi penyarikan, nah itu belum lagi mulia. Harus orang pintar, orang alim, orang cerdas, cendekiawan itu harus mampu mengendalikan marah. Wa qala rajulun li ba'dil hukama, berkata seorang laki-laki bagi sebahagian ahli hikmah, wallahi, ini bersumpahnya lah. Cuma kayak itulah orang-orang jahil memandiri orang alim, sumpah-sumpah asa bujur benar parasanya. La asubbannaka, aku akan mencaci maki engkau, sabban dengan satu caci maki, yadkhulu ma'aka fi qabrik, nang caci maki ini akan masuk bersama engkau ke dalam kubur engkau. Artinya ini kayaknya tabuh mati caci makianku ini. Nah itu sarik benar rupanya nih. Faqala, maka jawaban si Al-Hakim tadi, orang nang alim bijaksana tadi, ma'aka yadkhulu la ma'i, caci maki engkau itu akan masuk bersama-sama engkau ke dalam kubur, bukan ke dalam kuburku. Kita nih menyambati orang macam-macam, bukan itu caci maki tadi, hinaan dan sebagainya, itu kita nang akan mendapat balasannya di dalam kubur, bukan orang nang kita sambati. Namun inya apa ngaranna amunnya kada malawannya, lawan kita nya badiam aja, malah dosanya tabulik lawan kita. Jadi ujar sini ma'aka yadkhul, beserta engkau dia akan masuk, caci maki engkau itu masuk beserta engkau ke dalam kubur, lah ma'i bukan beserta aku. Nah insyaallah kena akan datang sambungannya, wa marra al-masihu ibnu Maryam alaihi salatu wassalam biqaumin minal yahudi faqalu lahu syarran faqala lahum khaira. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya. Kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah, mudah-mudahan bala penyakit wabah COVID-19 ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit, mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وبكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامات الفاتحة فرج لهم ويكشف الغم يا من عباده يغفر ويرحم. اللهم ارفع وارفع واصرف عنا من المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشبه المختلفة والشديد والمحن ما ظهر منها وما بطن. وصل الخاتم عن ملدنا هذا خاصا ولا من شيء مجيت معما برحمتك يا ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله.